Eeeh, ti stanno guardando a scuola Imparate dalle sconfitte Questa che da- Vedo un veicolo Aspetta dai, prendiamo un occhio, oh! E' dalla torre di scuola Oh ca- oh, anche se n'armi quando ero Ma non arrivo a te, voglio Dammi i soldi, meraviglia Ma che resta io Oh, aiuto, oh, oh, oh Ma no, mi sono buttato giusto giusto All'era, resta io che dico Tu sai cosa potrei dire, restami Andrà tutto bene